Bhim Rongpi achorsangpi Serdhun Teronpi ahem cheleledet. Itum ha pave raprap ahut ekai chobo cherap nang lapen jangso dolote lo pacharlidun ra BMA papasun ra arleng kethe pachemandun nang pu halaso itum lamchak kachipi lamchak pini nephan lute beng nang-otekang bom poma. Bhim Rongpi achor Serdhun Teronpi atum asarjang kadokave bang kethom lo. Hem isi osomar ta kesolok, me tarire lang tarire keso anta chun-epin akeso si tiklip lo. Bhim Rongpi abang achorsangpi Serdhun Teronpi aphan dawai namdun tha pu amat dawai namdun-et pen adawai abang ke rong asor atum along nanglodun plot amat. Lasi prapjin pen nahok le dodam ta ephong anke hem netum osomar atum kesolok nahok ta damdun-epin anlo. Lasi hem chevangnon osomar atum aphan lapen nephan nang-inso tha, ajovang ta lapen arnivang ta osomar atum ke keso anchot kalisi nangphan tovar nangcholangding pen kachiru opai opai nangchonghoisi vangvedet ma pusi nangchiriverlo pusi achor asomar atum mekri meklang pen Serdhun Teronpi aphan mantusi vangji ma pusi chonghong phronglo. Lasi Karbi Anglong kadokave KSA pen chenglok nangkiri nangcherapdunvek tha pusi Bhim Rongpi ahin pen kachiningri pon. Jongsi komane Serdhun Teronpi aphan theklong pulote 644094391 along nanghumrivek tha pusi chiningri pon. Asor amen ke Serdihun Teronpi. Nangtum osomar bang ko-an? Osomar bang kethom. Bang kethom dei. Nangli hem asor mentu pen lo hem pen kebarjui ke? Neli hem asor ke Morbar arni pen bojar dun tha pu pen damjui pen nananta vangji le. Te bojar kedun kopi asai do si nangtum hem pen ketoi lo? Hem neli ajo osomar ta solap lo. Anke neli ta keso. Amatsi neli ta keso ma an ta chodun un-e pen ke arloso akibi akleng si bang ta an chon-e. An alang ketung ketung. Lasi neli mathalo choram chorong asavar dokok apot hadak poisa ridun ra hangdam ra dawai nangripidun tha, nangnampidun tha. Lasi ne dam un-edetlo, dawai namdun rai pen vangjuinoi pulo, chotoidunlo, amat dawai abang ke bang along nanglodunlo. Amatsi abangphu abang ke nangleledet. Nangleledet. Nangtum birta ba kiri aphan nangtum klemlo ma? Hem isi puriar angbong ta. Hem isi puriar angbong ta dak lom tebok terai ke si birta laplo ke theklongle. Terai an ke theklongledet. Theklongle. Te nangli ahin pen kopilo puji non abang ke? Nangli hem asor aphan abang ke? Neli ahin pen abang ke non ke kachiningridunji hem asor aphan chiningri abang ke osomar ta keso. Pu amat aduk dovai vailo. Anke hala kebi abang ke anso se pusita apai aphan kachingtung arta lang po. Lasi osomar atum ta apai aphan kachingtung hangjulo lasi. Neli kachiningridunji abang ke nahok le do pusitame mane chevang hem chevang mane ning ke-oi ta kali pen, ning kethi pen kali pen, alang aning samjin pen hem chevangjuinoi pusi neli ahin pen ke chiningridunlo. Che la bangso kepalongji aphan kiri kacherapdunji aphan nanglitum DSA atum aphan nangtum birta pi ma? Neli laso DS KSA, KSA atum. KSA atum aphan abang ke birta pidam longlo. Pidam longlo dei. Lasi KSA asong atum anta nangcherap nangchetongdunpo pusi neliphan nang nangpu nangchakdunlo. Te la nangtum la irui irui ni aphrang nangtum hem isi pinanso angbong kachebohong lason alam do ma? Nelitum la irui irui ni angbong pusita kachebohong kachingchek ke ave. Ave dei. Nelitum klemrap damrap. Ning kachingsam do. Oh, oh, acha, acha. Sok.